Komandu PNTL Munisípiu Dili iha fulan Abríl tinan ne'e rejista kazu hamutuk 97 iha Munisípiu Dili. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, informa ba jornalista sira, iha loron 29 fulan Abríl tinan ne'e, iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Nia informa, Komandu Dili rejistu dadus krime iha fulan Abríl tinan ne'e, hamutuk 97, husi kazu sira-ne'e, kazu barak liu mak ofensas integradu fíziku, ho númeru hamutuk 32, ida seluk tan mak ameasa, hamutuk 16, tuirmai mak kazu furtu no seluk tan. Postu sira iha Dili laran, Komandu rejistu postu polísia Dom Aleixo mak kazu barak liu, kazu sira akontese husi konsumu alkohol, kazu seluk tan kona-ba rai. Dadus krime ba fulan Abríl, hahú iha dia 1 mai to'o ohin loron. Kazu ne'ebé maka Komandu Munisípiu Dili rejista hamutuk 97 kazus. Iha 97 kazus ne'e, kazu ne'ebé mak boot liu maka 32 kazus kona-ba ofensa integradu fízika simples, ne'e 32 kazus. Depois tuir fali mai kazus ameasas, ne'e iha 16. Depois tuir fali mai kazu kona-ba furtu ho sira seluk. Kazu ne'ebé mak aas liu iha postu administrativu sira iha nafatin Dom Aleixo maka kazu aas liu, iha ofensa integradu fízika simples. Kazu sira-ne'e ami halo ona prosesu, depois aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku hodi kontinuasaun prosesu. Kazu sira-ne'e kauza primeiru balu kona-ba nafatin ita haree katak konsumu alkohol, ne'e kontinua nafatin. I kazu balu kona-ba rai, depois maka mosu kazu krimes, i depois ho tan kazu sira ne'ebé maka ita haree, ita hatene katak dezempregus barak ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran, entaun hamosu kazu krime sira-ne'e mós aas ba nafatin. Situasaun provizória agora, situasaun jerál ba kapitál Dili sei la'o normál, i maski iha insidente ki'ik ne'ebé mak mosu, i polísia nafatin halo atuasaun. Asidente tráfiku. Asidente tráfiku ne'e, nia kauza ne'e mate ema na'in lima, kanek todan 14, kanek aman 80, la kanek ne'e iha 14, estragus ba motorizadas, ba kareta, ne'e iha 16. Depois estragus kmaan mak iha 110. Husi kazu sira-ne'e, PNTL halo ona prosesu no aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi kontinua ba prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.